Bonaire Holding Maatschappij ta presenta. Televidente, Bonaire Holding Maatschappij ta presenta un seri di programa ku kompanianan ku ta kai bou di e holding aki. Awe nos ta hiba kombersashon ku e direktor di Telbo ku ta señor Gilbert de Brey i tambe ku e marketing manager ku ta señora Reinisha Molina. Bon bini den Bonaire Holding Maatschappij ta presenta. Danki. Danki. Oké. Ik start met jou, Gilbert. Ja. Kun je ons vertellen wat het beleid is bij, bij Telbo? Beleid, ik, ik vertaal het even, als je dat niet erg vindt, naar eigenlijk een missie van Telbo. En het, wij willen eigenlijk willen we de, de favoriete aanbieder zijn van, van data, telecom en mediadiensten. En waar eigenlijk ja, zowel zakelijke mensen als, als particulieren ja, gewoon hun omgeving kunnen, kunnen organiseren. Oké. En jullie zijn bezig met verschillende projecten ook. Kun je ons een paar van die projecten noemen? Nou, het, het, het project Klaarmobiel, dat is, zoals je weet, het is afgerond. We zijn sinds een jaar zijn we live, zoals dat heet. En het, eigenlijk het, het grote project wat nu speelt, wat, wat zo iedereen zeg maar, dagelijks wel kan ondervinden en die momenteel zeg maar, in, in Belnem woont, is dat we naar elk huis glasvezel aanleggen. In het Engels heet dat Fiber to the Home. En dat is eigenlijk het, het allergrootste project en wat ook zeg maar, nog wat langs duurt. En daarnaast zijn we met een, met, eigenlijk met een intern project bezig. En daar, daar merken onze klanten minder van. En dat is eigenlijk dat wij eind van dit jaar eigenlijk al onze, zoals dat heet, legacy netwerkcomponenten en systemen uitgefaseerd hebben. En wij hebben eigenlijk ja, zaken die nog draaien uit, uit eind 90 jaren, begin 2000, die, ja, dat kost heel veel tijd, energie. We hebben toch een kleine groep mensen waar we heel veel moeten mee samen doen. Maar uiteindelijk is het na 2 jaar, 2,5 jaar, gaat het toch lukken om zeg maar, alles, alles uit te faseren. In programma nummer 2, dan komen we dus op Fiber to the Home. Dus dan breiden we dus, dan gaan we uitgebreid daarover praten. Maar kun je in het kort nu vertellen wat het inhoudt, Fiber to the Home? Ja, dat, dat betekent, zoals het zegt, glasvezel naar het huis. Dus wij leggen eigenlijk glasvezel niet ergens in een nis of ergens in straat. Wij zorgen dat uiteindelijk de kabel die de klant aansluit, bij de klant binnen is. En dat is dan in dit geval de, de glasvezel. En ik heb gehoord ook dat het internet dan sneller gaat werken. Klopt dat? Laat ik het zo zeggen, als je, je kunt meer snelheid krijgen. Hè? Als je van 5 MB naar 5 MB gaat, dan blijft dat 5 MB. Alleen de, de, de snelheid op glasvezel is oneindig. Dus dat wil zeggen dat wij zijn afhankelijk van apparatuur die gaat bepalen wat uiteindelijk de snelheid gaat zijn. Ik moet wel zeggen dat ons portfolio momenteel gaat reiken tot 50 MB. Dus het is inderdaad wel zo dat het internet, als je de, de andere pakketten zou willen hebben, dan gaat dat vele malen sneller en betrouwbaarder zijn. Hartstikke goed. Ik ga nu over met de marketingmanager, Renisha. Renisha, deskribí nos un dia na trabou. Fe ora bo drenta, te ora ku bo sali bèk. Mi sa ku tur dia ta otro, pero skohe un di nan. Skohe un di nan, oké. Ja, manera Estelina a bisa kaba e ta diferente. Kada dia ta otro. Sigur den e sektor di marketing i telekomunikashon, kada dia ta diferente. Tin dia, por ehèmpel, bo ta drenta, henter dia bo ta tras di bo computer, traha plan, ku nos ta bai komuniká mihó ku nos klientenan, kon kiko ta pasando riba merkado. Dus tin dia ta ègt sinta henter dia traha plan, wak kon pa nos por mehorá nos servisio. I tin otro dia ta riba kaya, hasi grabashon, traha TV spot, hasi propaganda, ta ku promo riba kaya. Dus kada dia na trabou ta diferente. Tin dia ta ègt paden sinta traha plan, tin otro dia òf ora ku tin kampaña bo ta mas riba kaya, hasiendo promoshon riba kaya. Dus ya, e ta difísil pa bo bisa kon un dia den e departamento di marketing ta hinká den otro, pasobra kada dia ta diferente. Otro, sí. Korekto. Bo ta trata tambe ku e otro islanan, ku Kòrsou, ku Aruba i tambe islanan ariba? Ja, eigenlijk Telbo ta un kompania lokal, dus nos tin solamente un, un branch na Boneiru, pero nos tin kontakto sí ku otro kompania, sigur ku Aruba, pa e parti di mobil, nos tin hopi kontakto ku Setar, pasobra Setar ta yuda nos ku e parti di mobil, dus nos tin hopi kontakto ku Aruba i kompania Setar. Communicatieplan. Boso tambe tin na Telbo un communicatieplan. Kiko bo por konta nos tokante di esei? Korekto, nos tin un communicatieplan, nos tin un communicatieplan pa diferente, pasobra nos tin diferente produkto. Por ehèmpel, pa e parti di mobil nos tin un communicatieplan, pa e parti di fiber nos tin un otro communicatieplan. Pues nos tin diferente communicatieplan kon nos ta komuniká ku nos klientenan pa ora ta trata e servisio di mobil, pa ora ta trata e servisio di fiber i por ehèmpel nos ta bezig tambe ku e parti di migrashon di ret. Dus nos ta kambia nos, manera Gilbert ta bisa kaba, nos ta kambia nos sistema pa un sistema muchu mas nobo, esei tambe nos tin un komunikasieplan p'e. Nos ta kambiando tambe nos sistema di fakturashon, klientenan ta haña un faktura nobo, esei tambe nos tin un otro komunikasieplan p'e. Dus nos tin diferente komunikasieplan, pero sigur manera e klientenan ta mira, via di televishon nan ta tende di nos, radio, korant, Facebook, esei ta e medionan prinsipalmente ku nos ta usa. Awor ti bo a menshoná boso ta kambia di faktura. Ki bo por konta nos mas tokante di esei? Ki temporada esei ta drenta na vigor? Sí, e ta un proyekto ku nos a kuminsá kuné kaba i pa fin di ougùstùs, kuminsamentu di sèptèmber nos ke tin esei kla. Nos ta pasando nos klientenan for di un sistema bieu pa un sistema nobo. Esaki ta trese kuné nan fakturashon, dus e sistema di fakturashon ta bai kambia. E ta trese kambio tambe kuné, ta bon pa e klientenan tene kuenta ku esei. Na momentu e luna ku nan kambia bai den sistema nobo, nan ta bai un fakturashon dòbel. Pasobra den e sistema di fakturashon nobo nos ta bai kuminsá kobra pa e gastunan adelantá. Gastunan fiho nos ta bai kuminsá kobra nan adelantá. Pues esei ta bon pa e klientenan tene kuenta kuné ku e luna ei nan ta bai un fakturashon dòbel. Pero promé ku esei pasa, nos ta manda karta personal pa e klientenan, splikando nan kiko ta tur e kambionan, pa nan ta na altura ku awor nan beurt a yega ku nan lo pasa over den e sistema nobo. I lo bai tin na radio i televishon tambe, nos ta bisa spotjes ku kaminda bosan ta splika e kos. Ora ku nan haña e faktura ku ta dòbel, bo mester bosan ta bèn, e masha hende mester kina nan ta bisa, ma bon. Ta kiko mi tin ku paga? Sí, pues, pero en prinsipio e ta un periodo ku nos ta bezig kuné kaba, nos a kuminsá kuné, dus tin hopi kliente a haña el e kaba, dus nan ta na altura ku nan lo haña esei. Dus, promé ku nos a kuminsá nos a tene henter un rueda di prensa splika tur e kambionan ku ta bai tin, pero dor ku e ta den fase, kada hende ta yega na bùrt na un otro momentu. Pa esei, na momentu ku un kliente spesífiko ta bai yega na bùrt, nos ta manda un karta p'e, sea via email, Òf via pòst òf si nos no tin, si nos no por lokalis'é, nos ta bèl e kliente pone na altura. Ok. Tin mas servisio ku Telbo ta ofresé na klientela di Boneiru? Sí. E kuater servisionan prinsipal di Telbo ta manera tur hende sa telefon di kas, internet, televishon i e parti di mobil. Dus esei ta e kuater servisionan prinsipal básiko ku nos ta ofresé. Di mes riba kada un di e servisionan tin hopi Servisio adishonal ku e hendenan por risibí. Ok. Bo por splika nos e proseso fe ora un hende drenta na porta prinsipal di Telbo bini paden te ora ku e sali? E ta depende kiko e kliente ta bai hasi. Si un kliente drenta paden, ora e drenta na bali e por bai dos diferente banda. Un banda e ta bai e parti di Klamobil, dus ku ta e ta haña telefon, sim card, tur loke ta trata e parti di mobil, tablet, asesorio pa su mobil, tur kosnan ku tin te maken ku mobilefon, esei ta un banda. Òf e por kita bai e otro banda di Telbo, einan e ta bai haña e servisionan fiho. Einan e kliente por apliká pa internet, e por apliká pa Mi TV, e por apliká pa su telefon di kas. Òf si e tin un problema, e ke puntra algu tokante un di e tres servisionan ei, e por bai na e banda ei. Pues nos tin e parti, un banda ta mobil, e otro banda ta e servisionan fiho na kas. E oranan ku bosan ta habrí, e oranan tambe ku bosan ta sera, bo por a splika dus e pueblo di Boneiru esei? Sí, Telbo ta habrí di djaluna pa djasabra. Non-stop, dus tur dia non-stop, dus nos no ta sera merdia. Nos djaluna nos ta abri nuebe ora i mainta te ku mitar di shete. Mitar di shete ta e parti di kasa i customer service i Telbo shop ta sera mitar di shete. Pero si e kliente mester di helpdesk e por te mitar di ocho. Pues e parti di helpdesk pa entrega un story, entrega un problema ta sera mitar di ocho. Dus djaluna ta ocho, nuebe ora i mahinta pa mitar di shete, anto e helpdesk ta sera mitar di ocho. Djamars pa djabièrnè nos ta habri di ocho ora i mahinta te ku mitar di shete. Anto atrobe e parti di helpdesk ta sera mitar di ocho. Dus tur dia e helpdesk ta sera mitar di ocho. Customer service casa y mobile shop ta sera mitar di shete. Anto riba djasabra nos ta habri di nuebe or pa mitar di uno. Esey ta, si, corecto, mitar di. Dus ta bon pa hendenan tene cuenta ora cu nan sali trabou, atardi, nan no a logra durante dia, Telbo ta habri tur dia te cu mitar di shete, helpdesk te mitar di ocho. Corecto. Y riba djasabra si bo no logra den siman di pasa na Telbo, por pasa tambe riba djasabra mitar dia parti meinta, di nuebe ora y meinta pa mitar di uno di merdia. Tin hopi hende ta hasi uso di e helpdesk parti anochi of djasabra? Si, nan ta hasi uso di dje paso ya nos sa ku mayoria di nos ta traha durante di dia, dus durante di dia bo no ta na kas, bo ke tuma kontakto ku Telbo bo ta na trabou. Pues tin hopi hende ta hasi uso di dje si nan ke puntra algu nan ta bel parti anochi. Dus esei ta posibel. Oké, danki. Gilbert ter afsluiting, wat voor boodschap heb je voor de bevolking van Bonaire? Als ik het vanuit een, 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 een Telbo, een beetje Telbo-perspectief mag zeggen, is wij, wij proberen eigenlijk, wij zien onszelf als een, een van de economische groeipilaren van, van Bonaire. En wat we daar proberen is eigenlijk om ja, duurzame producten te leveren en aan de vraag van de klant te voldoen. En nou, dat betekent eigenlijk hedendaags is men is continu is men thuis bezig met van alles en nog wat en dat is allemaal internet gebaseerd. Dus dat is een hele uitdaging. Dus wij moeten zorgen dat we hele breedbandige netwerken aanleggen. En een van de grote voordelen van breedbandige netwerken is, is dat het eigenlijk een kenniseconomie stimuleert. De, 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 wereldbanken die zeggen allemaal des te breder de netwerk en duurzamer de netwerkinfrastructuur is van, van een, een grondgebied. Dat stimuleert studie en kennis. En ook wat belangrijk kan zijn voor Bonaire is meer bedrijvigheid. Is dus dus het, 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 draagt bij aan een stabielere, betere economie. En wat ik eigenlijk wil, ja, mijn boodschap is eigenlijk naar, naar geheel Bonaire is van denk daarover na. Maak eigenlijk, maak eigenlijk gebruik van alles wat er geleverd en aangelegd wordt momenteel op Bonaire. Alles wat op de markt komt. Alles wat op de markt komt. Niet, niet alleen voor nu, ook voor, voor Telbo, maar ik vind dat er, ja, er wordt, ja, als je kijkt naar het onderwijs, als je kijkt naar allerlei dingen die hier om ons heen gebeuren, is van kijk vooral vooruit. Hoe kan ik dat uitnutten? Hoe kan ik mezelf daarin positioneren? Hoe kan ik daar gebruik van maken? Ja. Hartstikke bedankt. Na nomber di Bonaire Holding Maatschappij ta presentá, mi kere boso danki pa e promé parti di entrevista aki. Televidente, esaki tabata e promé parti di entrevista ku nos a hiba ku Telbo. Otro siman ku Dios ke, nos lo sigui kombersá ku nan den e di dos parti. Te otro siman ku Dios ke. Esaki tabata un presentashon di Bonaire Holding Maatschappij.